Dyma fideo bach efo brawddega handi i ddeud bod ti ddim yn dallt. Achos weithia mae pobl yn siarad yn gyflym, neu weithia dydyn nhw ddim yn gwybod bod ti'n dysgu Cymraeg. Felly dyma rhai brawddega handi i ti. Sori, be nes di ddeud? Sori, be nes di ddeud? Neu di ddeud eto? Neu di ddeud eto? Sori, nes i ddim dallt. Nes i ddim dallt, sori. O, mam bach, dwi ar goll. O, mam bach, dwi ar goll. Sgen i ddim syniad be ddudis di. Sgen i ddim syniad be ddudis di. Oce, gai just checio bo fi di dallt. Gai just checio bo fi di dallt. Oce, aros funud. Aros funud. Wow, oedd hwnna'n really fast. Aros. Be? Neu di ailadrodd y darn ola eto? Be ddudis di cyn? Be ddudis di cyn? Oce, dwi ddim yn siŵr beth ti'n ddeud. Dwi ddim yn siŵr beth ti'n ddeud. Wyt ti'n deud? Wyt ti'n deud? Nes di ddeud? Nes di ddeud? Diolch am fod mor amyneddgar efo fi. Diolch am fod mor amyneddgar efo fi. Diolch am gymryd dy amser efo fi. Diolch am gymryd dy amser efo fi. Mi nes i ddallt bob gair. Mi nes i ddallt bob gair.